warahmatullahi wabarakatuh. Oke sobat, kali ini kita mancing lagi. Ini spotnya spot Muara Sinonoan ya, Muara Sinonoan. Jadi kita juga hari ini masih pakai umpan cacing. Kali ini cacing sampah namanya nih guys. Mudah-mudahan kita dapat strike ya guys. Oke, selamat menyaksikan guys. Mudah-mudahan kita dapat spot yang dapat strike yang banyak. Oke, saksikan terus guys. Guys, kita coba aja langsung guys. Mudah-mudahan kita dapat strike. Alhamdulillah guys, strike guys. Lepas guys. Lagi umpannya. Nggak bisa ngira itu. Coba lagi guys. Guys, baik. Inilah kecil guys, ikannya guys. Ini namanya ikan stengkal guys. Memang ikannya nggak pala besar-besar memang, tapi lumayan juga ini digoreng guys. Oke, tetap lanjut lagi guys. Oke, kita lihat lagi. Mudah-mudahan dapat strike. Mudah-mudahan. Strike guys, strike guys, strike. Alhamdulillah masih ikan yang sama guys. Ikan stengkal udah agak lumayan besar. Memang besarnya cuma segini nih guys. Namanya ikan stengkal ini guys. Enak ini digoreng guys. Oke, mantap, mantap. Oke, lanjut lagi. Oke, buka. Oke, lanjut lagi guys. Oke, kita lanjut lagi guys. Mudah-mudahan strike lagi guys. Oke, coba lagi. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah. Strike guys. Strike. Mantap. Masih ikan yang sama guys. Ikan stengkal. Agak kecilan guys. Tapi lumayan lah guys. Mantap. Alhamdulillah. Oke, kita lihat lagi guys. Oke, lanjut lagi guys. Alhamdulillah, baik guys. Baik guys. Oke, mantap guys. Mantap, masih ikan stengkal guys. Oke, enak ini guys. Hah? Kurang dong untuk warna. Isi warna? Oh. Oh, alat kita juga deh. Oh. Oke, kita coba lagi. Mudah-mudahan coba lagi guys. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi. Guys, kita coba lagi. Baik guys. Oke guys, sampai di sini dulu guys hari ini. Mudah-mudahan dapat terhibur. Nah ini ikannya lumayan banyak guys. Oke guys, support terus channel saya, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Demikian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.